Mae termau fel ecoleg a zooleg bywydeg a microbioleg yn destunau cwbl dieithr i fi, ond dyna yw bara chaws Dr Hefin Jones. Ni'n groesawu fe ato ni y prynhawn yma, ac ni'n gwybod hefyd am y gwaith aruthrol mae e'n wneud o ledaenu'r neges am Newid Hinsawdd. Gyda fe ni gynorthwyo fe prynhawn yma mae Cai Phillips o Blaenycoed, a fydd yn hanerch ni heddi ddim yn dasg anodd i Cai oherwydd mae e wedi bod yn anerch ar lawr y siambr yng Nghaerdydd pan oedd e'n aelod o Senedd Ieuenctid Cymru. Felly gai gyflwyno y munudau nesaf yma i Cai a'r Dr Hefin Jones. Croeso i'r ddau yno chi. Diolch yn fawr iawn Cadeirydd, a diolch yn fawr iawn i chi am y croeso i ddod i'ch Sul Sbesial. A dwi'n eich hyfryddi'n fraint fawr mod i'n cael cydweithio gyda Cai fy hyn. Dwi wedi dod ar draws Cai nifer o weithiau, a dwi'n llawn edmygedd o'r bachgen ifanc hwn ar gwaith mae e'n ei wneud. Felly, da ni'n sôn am Newid Hinsawdd. Mae hyn yn cael effaith fawr ar yn amgylchedd ni, ond mae e hefyd yn cael, ac fe fydd yn cael effaith fawr ar yn cymdeithas ni. Mae Newid Hinsawdd yn effeithio ar bopeth, ac fe welwch chi fe hyn luniau, dwi'n siŵr sy'n gyfarwydd i chi o'r hyn mae gwrthryfel difodiant wedi bod yn ei wneud yn tynnu'n sylw ni at yr hyn sy'n digwydd i'n cymdeithas a'n byd ni. Dyma i chi bobl ifanc ar Ynysoedd y Solomon yn cymryd rhan yn yr wrthryfel difodiant. A ydych chi'n gweld be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n eistedd yn y môr a'i cefnau at y dŵr. Pam maen nhw'n gwneud hynny? Wel, maen nhw'n gwneud hynny oherwydd dyma be mae Newid Hinsawdd yn ei olygu iddyn nhw bod ymlefelau'r môr yn codi ac yn dod i mewn dros eu cartrefin nhw ac wrth gwrs yn dinistrio llawer iawn o'i tiroedd ameth nhw. Pan fyddwn ni'n sôn am newid tywydd, mae'n digwydd ar y foment, mae e wedi digwydd dros yr wythnos neu ddwy ddiwetha, rhywbeth byr amser ydi o. Mae Newid Hinsawdd yn newid hir dymor. Mae e'n newid ar raddfa sylweddol ar draws yn planed ni, ac mae'n golygu patrymau yn y tywydd yn newid yn reit safonol. Hynny yw, maen nhw'n newidiadau mawr, ac mae'n medru wrth gwrs effeithio ar dymheredd cyfartalog y blaned. Nawr, wrth bod ni'n sôn am Newid Hinsawdd, mae'n holl bwysig bod ni yn sylweddoli bod yr hinsawdd yn newid, mae e wedi newid ar draws miliynau o flynyddoedd mae'r byd wedi bod yn bodoli. Mae newidiadau yn yr haul, yn weithgarwch yr haul yn gallu'r effeithio ar yr hinsawdd. A beth sydd gynnwch chi yn y llun hwn yw'r llun o'r ffair ola Nadolig neu ffair ola Ia olaf a gynhaliwyd ar y tafwys yn Llundain, adeg yr oes Ia fach, pan oedd y tafwys yn Llundain, a ydych chi'n gweld cadeirlan St Paul yn y cefn fan yna, pan oedd y tafwys yn rhewi bob blwyddyn, ac fe fydde ffair fawr yn cael ei chynnal ar y dŵr, ar yr afon. Felly oedd hynna yn gysylltiedig â newidiadau yng ngwres yr haul a sut roedd yr haul yn gweithio. Mae cylchdro y ddeiar o amgylch yr haul yn newid hefyd dros ganoedd o filoedd o flynyddoedd. Weithiau mae'r haul yn agosach, neu mae'r ddeiar yn agosach at yr haul, ac weithiau mae'r ddeiar ymhellach oddi wrth yr haul. Ac mae hynny wrth gwrs yn effeithio ar yr hinsawdd yn union, fel y mae symudiadau tir mawr Ewrop, symudiadau America, wrth bod y tiroedd yn symud, a da ni'n gwybod bod y tiroedd yn symud gyda'r daear grinfeidd rydyn ni'n ei gael. Felly wrth bod y cyfandiroedd yn symud, mae hynny yn effeithio ar y moroedd, ar y cefnforoedd ac o ganlyniad y Newid Hinsawdd. Fe fydd rhai ohonoch chi wedi clywed am ddigwyddiadau El Niño, y newid yma sy'n digwydd yn y gwyntoedd dros y môr Tawel. Mae hynny yn effeithio ar yr hinsawdd. Mae echdoriadau llosg mynyddoedd hefyd yn effeithio ar yr hinsawdd, a beth sy'n gynnwch chi fe hyn yw yr hyn ddigwyddodd ar ôl i mynydd Pinatubo nôl yn 1991. Ar ôl echdoriad o fynydd Pinatubo, fe roedd na haenen, y darn coch yna yn y map,
fe roedd yna haenen o lwch llosg fynydd i fyny yn yr atmosffer ac am 2 blynedd, fe fuodd tymheredd y blaned o 1991-1994 rhyw 1 gradd yn is oherwydd roedd y llwch yna yn yr awyr yn effeithio ar y gwres oedd yn cyrraedd. Ond yr hyn sydd wedi cymryd sylw mawr yn ystod y degawdau diweddara yma yw'r effaith tŷ gwydr. Da ni yn chwythu allan carbon dioxide a methane ac yn y blaen i'r atmosffer, ac mae hynny yn achosi cynnydd yng ngwres y blaned, a'i ddim i mewn i'r broses hynny, ond mae'n cael effaith fawr iawn. Dyma i chi sut mae crynodadau carbon dioxide wedi newid dros 1000 o flynyddoedd diwetha. Os ewch chi'n ôl i'r flwyddyn 1000 ac i fyny hyd y chwyldro diwydiannol, mi roedd lefel y carbon dioxide yn yr atmosffer yn weddol sefydlog, tua ryw 260 i 280 rhan mewn miliwn. Erbyn 1990, mi roedd y lefel carbon dioxide wedi cyrraedd 350 rhan mewn miliwn. Fe nes I wirio bore yma gyda'r Cenhedloedd Unedig I weld be ydy'r lefel, ac am hanner awr wedi 11 amser Cymru bore yma, mi roedd y lefel yn 425 rhan ym mhob miliwn. A'r darogan yw erbyn y flwyddyn 2060 fe fydd e wedi cyrraedd 6 rhan mewn miliwn. Nawr, be dwi am wneud yn gyflym iawn am ryw funud a hanner sydd ar ôl gen I yw sôn yn gyflym iawn am rhai o'r effeithiau cymdeithasol sy'n debygol o ddod, a dwi wedi dewis rhai mae gynnon ni fel Cristnogion ddiddordeb o'n ymwneud ni ar asiantaeth cymorth Cristnogol. Fe fydd lefelau'r môr yn codi, y darogan yw ryw 12 centimetr erbyn diwedd y degawd hwn, ryw hanner metr erbyn diwedd y ganrif. Y gofid mawr wrth gwrs yw fod ryw hanner o ddynoliaeth y byd yn byw ym mharthau arfordirol y byd. Dyma wrth gwrs ble mae'r tir mwyaf ffrwythlon ar y cyfan, ac felly mae pobl yn byw ar yr arfordir. Ond dyma'r tir wrth gwrs sy'n debygol o ddiflannu, a Kiribati yn ymol tawel yw'r un o'r ynysodd cyntaf fydd yn mynd o dan y môr o ganlyniad I Newid Hinsawdd. Ond wrth I lefelau'r môr gynyddu, mae hynny'n golygu hefyd fe fydd yna effeithiau mawr ar ddŵr croyw, y dŵr dyn ni'n ei yfed. Fe fydd cronfeydd ac argaeledd dŵr deiar yn mynd yn brynach o ganlyniad i'r codiad yn lefelau'r môr, ac mae hynny yn cydredeg a phoblogaethau yn cynyddu. Ond mae yna resymau gwleidyddol am y fideo hefyd. Meddyliwch am y dwyren canol, meddyliwch am y 2 afon fawr yna, mae sôn amdano nhw yn yr Hen Testament, y Teigris a'r Eufrates. Fydd ffermwyr Twrci eisiau dŵr, fe fyddan nhw'n crynhoi dŵr mewn argau. Sut fydd ffermwyr Syria ac Irac yn ymateb I hynny? Dyna pam mae'r Cenhedloedd Unedig yn credu mai dŵr ffres fydd achos rhyfeloedd yr 11 ganrif ar 20. Dewch wedyn ni at blanhigion, dyn ni'n tyfu cnydau fel gwenith a barlish er enghraifft yn y gwledydd hyn. Yng ngwledydd Affrica ac yng ngwledydd y Trofannau, cnydau fel India corn, siwgr cans a sorgwm sydd yn cael eu tyfu. Mae gwenith yn tyfu yn ffotosyntheiddio, hynny yw yn creu cynnyrch mewn ffordd wahanol I India corn a siwgr cans. Dwi'n mynd I roi gwersi biochemigol I chi yn prynhawn yma, ond fe fydd gwenith o dan lefelau uwch o carbon dioxide yn cynyddu, y cnydau'n cynyddu rhyw 40%. Rhyw 20% fydd cnydau fel India corn, siwgr cans a sorgwm yn cynyddu. Ond fe fyddan nhw hefyd yn tyfu mewn ardalodd lle mae tipyn llai o dyfiant yn mynd I fod oherwydd gwres tanbaid mawr. Felly, yr hyn sy'n mynd I ddigwydd yw bod y gagendor rhwng cynnyrch bwyd rhwng gwledydd sydd ag economi ddatblygiedig, ni yn Ewrop neu yn America er enghraifft, a'r rheini sydd ag economi sydd yn datblygu fel gwledydd Affrica, mae'r gagendor yn mynd I ehangu. Yr hyn sy'n debygol I ddigwydd yw fe fyddwn ni'n gweld rhyw 5% o gynnydd yn y gwledydd datblygiedig,
fe fydd y gwledydd sydd ddim yn datblygu neu sy'n llai datblygedig, fe fyddan nhw yn gweld gostyngiad o ryw 10%, felly fydd y gogendor tipyn mwy. Ac yna dim ond i orffen, dau beth i ni'n gofidio fwy amdanyn nhw ar y foment, yr ehangu o afiechydon megis malaria. Fe welwch chi ar y map hyn sut oedd y sefyllfa'n Zimbabwe yn 2010, y mannau coch sy'n dioddau o malaria yn Zimbabwe yn 2010. Dych chi'n gweld beth yw'r darogan ar gyfer 2050 wrth bod y tymheredd yn newid. Ac yna rhywbeth sy'n yn ofid parhaol ar y foment, sef ffoaduriaid hinsawdd. Pobl sydd yn gorfod gadael eu cartrefi oherwydd yr hyn sy'n digwydd i'r lefel y môr ac i'w cartrefi nhw. A'r darogan yw erbyn diwedd y ganrif, fe fydd na 150,000,000 o bobl wedi colli eu cartrefi ac yn gorfod chwilio am gartrefi eraill o ganlyniad i newid hinsawdd. Dwi nawr yn mynd i droi at Cai, sy'n mynd i sôn am ychydig o'r gweithgarwch fedrwn ni ei wneud, ac yna fe ddo fi nôl i orffen yn gyflym iawn ar y diwedd. Diolch yn fawr, Dr Hefin. Os mae'r pandemig wedi dysgu ni rhywbeth yw bod yn rhaid dilyn y wyddoniaeth ac ymateb yn gynnar. Wel, mae'r wyddoniaeth yn glir gyda newid hinsawdd. Mae'n rhaid i ni ymateb ar fyrder cyn ei fod yn rhy hwyr. Defnyddio technoleg a technegau newydd i ddatblygu brechlyn mewn llai na flwyddyn. Pam nad oes yr un cyflymder wrth arbed y feiar? Ond beth dyle ein ymateb fod? Mae gwleidyddion ar draws y byd erbyn heddiw wedi gosod targedau a dyddiadau mwyn ceisio rhai i allyriadau carbon. Mae llawer o wledydd wedi rhoi targed o cyrraedd net zero erbyn 2050. Cafodd hynny argymell yn y cytundeb Paris a gafodd ei llofnodi yn 2015 gan wledydd y Cenhedloedd Unedig. Rydym ar drac i gwmpo tu ôl i'r targed yma. Y broblem oedd bod yr ymrywiadau gosodwyd gan wledydd yn llawer rhy llac ac nid oedd mewn cyfraith. Roedd yn is na'r targedau o sodwyd gan y cytundeb Paris. Mae'r Deyrnas Unedig a gwledydd arall erbyn heddiw wedi rhoi hynny mewn i gyfraith ac yn ceisio nawr i fal i fyny. Enghraifft, mi fydd Prydain yn gwahardd ceir diesel a phetrol erbyn 2030 gan ofyn i pawb ddefnyddio ceir trydan yn hytrach. Mi fydd cyfarfod Cenhedloedd Unedig dros newid hinsawdd yn digwydd yng Glasgow ym mis Tachwedd y flwyddyn yma. Fe wnaeth y gwledydd cytuno cwrdd bob 5 mlynedd a chodi ei uchelgeisiau i dorri ei allyriadau. Mi fydd sylw yn cael ei roi ar faint o waith ac arian mae llywodraethau wedi rhoi i daclo'r broblem a faint o waith sydd ar ôl i'w wneud eto mwyn cyrraedd y targed. Gwledydd fwyaf cyfoethog y byd sydd wedi achosi newid hinsawdd. Yn ôl Oxfam, roedd 10% cyfoethocaf o'r byd yn cyfrif am dros hanner 52% yr allyriadau a ychwanegwyd at yr awyrgylch rhwng 1990 a 2015. Roedd 1% cyfoethocaf o'r byd yn gyfrifol am 15% o'r allyriadau yn ystod yr un amser. Ond y gwledydd fwyaf tlawd fydd yn gweld yr effeithiau yn gyntaf. Mae angen i wledydd cyfoethog defnyddio eu chyfoeth mwyn creu chwyldro byd-eang gwyrdd mwyn lleihau'r allyriadau. O dan bwysau actifyddion ifanc newid hinsawdd a phrotestiadau sy'n ar gosod targedau yma wedi dod. Yr ifanc sy'n arwain y ffordd dros weithredu ac arweinyddiaeth. Yn ystod y blynyddoedd 2018 a 2019, gwelwyd miloedd o bobl ifanc yn mynd i'r strydoedd i brotestio a streicio o'r ysgol dros newid hinsawdd. Ar un diwrnod ym mis Medi 2019, gwelwyd 4 miliwn o bobl ifanc yn fyd-eang yn streicio yn gofyn am gyfiawnder amgylcheddol. Mae angerdd ar dan ac rydym yn wir yn poeni am ein dyfodol. Herwydd ni fydd rhaid etifeddu'r etifeddiaeth peryglus yma. Gyda'i flacads a'i megafonau, gwelwyd negeseuon fel does dim planed B, sefyll lan dros ein planed. Mae ein haddysg yn ddiwerth os nad oes dyfodol.
Gwelwyd protestiadau gan sefydliadau fel Gwrthryfel Difodiant XR a Fridays for Future ar draws y byd. Roedd nifer ohonynt yn achosi tarfu ar fywydau pobl yn y dinasoedd, ond mae angen tarfu a stopio am eiliad os nad oes gweithredu pellgyrhaeddol yn digwydd, bydd hyd yn oed fwy o effaith a tharfu ar fywydau pobl. Mae gan wrth gwrs pawb yr hawl i brotestio ac achosi sŵn. Mae angen i wleidyddion a chorfforaethau mawr fel Shell a BP gymryd sylw a gweithredu'n hytrach na ailadrodd a ddywydion gwag. Yn ysbrydolaeth i nifer o'r actifyddion ifanc yw Greta Thunberg. Yn ferch 18 mlwydd oed o Sweden, fe wnaeth hi benderfynu gan ddechrau yn Awst 2018 i beidio mynd i'r ysgol bob ddydd Gwener, ac yn hytrach i fynd i eistedd tu allan i'r Senedd yn Stockholm mwyn danfon neges i'r gwleidyddion tu mewn i ddeud bod nhw ddim yn gwneud digon i daclo Newid Hinsawdd. Mae nifer wedi cael yr un angerdd a brwdfrydedd â Thunberg. Cefais i'r profiad gwych o eilio cynnig y parchedig Tom Davies dros Newid Hinsawdd ar rhan y cyfundeb yma yn gynadledd yr Annibynnwyr 2019. Ar ôl taith hir yn y fan coch fy'n greifon ni rhyd ymaen, cefais gyfle i anerch y gynadledd ac roedd yr ymateb yn bositif iawn i'r cynnig, gyda'r cynnig yn cael ei basio'n unfrydol. Roedd hyn yn rhan o fy rôl fel aelod o'r Senedd Ieuenctid dros Gorllewin Cyfyrddin a des i'r Benfro. Daeth yn amor fwy blynedd i ben ar ddechrau'r blwyddyn yma. Cefais gyfleoedd arbennig i siarad a dweud fy marn yn y Senedd gan gynrychioli pobl ifanc fy ardal a thrafod materion pwysig i bobl ifanc fel addysg, yr amgylchedd a iechyd meddwl. Ond pha effaith gallwn ni gwneud fel unigolion, capeli a gwlad i daclo Newid Hinsawdd pan gwledydd fel Tsieina sy'n achosi'r niwed fwyaf rhyw 28% o'r holl alluriadau. Yn y marn i, os gallwn ni newid pethau yng Nghymru, gallwn dangos y siampl dda i wledydd eraill ar sut i ymateb. Ac mae pob peth yn cyfri pan chi'n edrych ar y darlun cyfan. Mae amser yn bryn. Mae gennym ni 9 mlynedd i newid cwrs trychinebus sy'n planed. Mae rhaid i'n wneud y newidiadau yn ffordd o ddiw. Sut ni'n cynhyrchu ac yn defnyddio ynni? Sut ydyn ni'n teithio amgylch y ddaear hon? Sut ni'n adeiladu ac yn cynnesu ein cartrefi? Sut ydyn ni'n defnyddio ein hadnoddau naturiol? Ond nid oes rhaid cyfyfawdi fod yn amgylcheddol dros eich cyfrif banc. Mae'n bosib cael y ddau peth. Mae'n bosib arfed arian hyd yn oed wrth fod yn fwy amgylcheddol gyfeillgar. Mae'n amser i gael syniadau newydd arallgyfeirio ac arloesi mwyn arbed y blaned ac arbed arian. Gwnewch y pethau bychan fel dywedodd Dewi Sant, herwydd bod y pethau bach yn mynd yn bell. Pethau syml gall unigolion gwneud i liau ei ôl droed carbon yw dewis trafnidiaeth cyhoeddus neu ddeic pan yn bosib. Gwnewch yn siŵr bod eich tŷ wedi insuleiddio'n gywir, bod gyda chi golau ac offer egni effeithlon, a chofiwch ei diffodd pan nad oes angen. Ystyriwch buddsoddi mewn ynni adnewyddadwy fel geothermal, gwynt, dŵr a ffaneli solar. Prynwch fwyd a pethau'n lleol. Ail ddefnyddiwch ac ailgylchwch a cheisiwch gael eich gwyliau'n lleol, a mae hwnna'n digon hawdd herwydd y sefyllfa bresennol. Pethau y gall chapeli gwneud yw cael garf yn y fynwent a phlannu coed. Ewch yn gapel masnach 10 a rhannwch geir wrth deithio i wasanaethau Sul. Neu os mae trafnidiaeth gyhoeddus ar gael, defnyddiwch. Codwch ymwybyddiaeth am Newid Hinsawdd yn yr ysgol Sul ac yn wasanaethau a chodwch eich llais. Mae'n bwysig bod pawb yn gweithredu nawr, gan fod yn argyfwng amgylcheddol. Dim ond un planed sydd gyda ni. Parchwch creadigaeth Duw. Diolch. A nawr paso nôl i Dr Hefin i gorffen. Diolch yn fawr iawn, Cai, i ti am y fath neges cyfeiriad pendant cadarnhaol, a mae'n bwysig iawn i ni wrando ar hynny. Mi nath Cai sôn am yr hyn sy'n digwydd yn Glasgow yn mis Tachwedd, COP26, a o'r hyn dwi'n deall, da chi yn gobeithio fel cyfundeb i feddwl am benderfyniad ar gyfer y gynhadledd honno, ond gwneud hynny nes ymlaen pan fyddwn ni'n gwybod fwy am ble mae'r Llywodraeth Gwledydd Prydain yn aros. Ond gai orffen trwy ofyn y cwestiwn
Ac mae'n bwysig yn bod ni'n gofyn y cwestiwn, pam y dylen ni fel Cristnogion fod yn ymwneud â'r holl faterion hyn. A dwi ond am sôn yn gyflym iawn am ryw 6 adnod, a dwi'n mynd i fod yn gyflym, sy'n rhoi y rhesymeg, dwi'n credu ni, pam mae'n dyletswydd ni i'w gwneud hyn. Mae'n atgoffa chi bod Duw wedi gweld y cwbl a wnaeth, ac fe roedd e yn dda iawn. Fe roedd e yn dda iawn. Da ni hefyd yn clywed yn y salmau, mae eiddo'r arglwydd y ddeiar a'i llawnder, yr amrywiaeth, y patrymau, y prydferthwch, y godidogrwydd, eiddo'r arglwydd yw'r cyfan, eiddo Duw yw'r cyfan, ac mi welodd Duw fod y cyfan yn dda iawn. Yn bod ni wedi cael hawl gan Dduw yn llyfr Genesis i lywodraethu ar yr hyn sy'n yn bodoli ar yn planed ni. Yr her fawr i ni fel dynoliaeth yw ceisio diffinio'n union be mae'r llywodraethu yna yn ei olygu. Ac mi fydden ni yn defnyddio'n lle'r gair llywodraethu, mi fydden ni'n defnyddio geiriau fel stiwardiaeth, fel bod yn ymddiriedolwr, yn edrych ar ôl yr hyn sy'n gynnon ni, fel oedd Cai yn dweud, am y cenedlaethau sy'n dod ar yn hôl ni. Dwi'n credu bod hi'n bwysig, mae nid llywodraethu fel tairn ydyn ni, yn meddwl mae ni sydd berchen popeth, ac mae ni sydd ar hawl ar gair ola ar bopeth sy'n digwydd ar y blaned. Mae angen i ni hefyd gofio, mae nid ni sydd berchen y tir, nid ni sydd berchen yr hyn da ni'n ei fyw arno fe, wedi cael ei fenthyg i ni, prydlesol yw e. Prydlesol, da ni wedi cael benthyg hwn dros y cyfnod da ni'n mynd i fod ar y blaned, ac felly mae angen i ni sicrhau yn bod ni'n medru rhoi yr tir, y cartrefi yn ecosystemau yn ôl fel petai i'r cenedlaethau sy'n dod ar ei hôl ni. Oherwydd mae rhaid i ni gofio trwy'r amser, mae trwy Duw ac mwyn Duw, mae popeth wedi cael ei greu. Ac mae hynna'n gwbl hanfodol i'n deall ni o'n lle ni, a'n bodolaeth ni ar y blaned yma. Ac yna dwi am orffen gyda'r llun hwn eto o Ynysoedd y Solomon. A troi at yr adnod hynna o Efengyl yn Arglwydd Iesu Grist fel y cyfnodir hi yn Mathew. Mae angen i ni gofio bob tro i ni ddim yn gwneud rhywbeth i gynorthwyo y bobl hyn, a nid dim ond pobl yn Ynysoedd y Solomon, ond pobl ar draws y byd. Bob tro i ni ddim yn gwneud rhywbeth i'w cynorthwyo nhw, da ni ddim yn gwneud rhywbeth i'r Arglwydd Iesu Grist. Oedd Cai yn sôn am wneud pethau. Bob tro i ni yn gwneud rhywbeth, da ni'n ei wneud dros Grist. Ac mae hynny yn bwysig iawn i'w gofio. Felly ydy mae'r hinsawdd yn newydd yn yr amgylchedd, yn cymdeithas ni, yn braint ni i'w gwneud yr hyn a fedrwn ni i ddiogelu yr amgylchedd, i ddiogelu yr hyn yma Duw wedi ei roi i ni. Diolch yn fawr iawn i chi.